Komandu PNTL simu pedidu husi padre parókia sira atu apoiu seguransa ba kada parókia iha Dili laran durante selebrasaun loron boot Páskua. Segunda-feira ne'e, Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes informa, Komandu Jerál liuhusi Segundu Komandante Jerál orienta ona Komandu Munisípiu Dili, no Komandu Munisípiu mós prepara ona planu seguransa ba loron boot Páskua nian. No planu ida-ne'e hahú implementa ona iha misa Domingu Ramos, no PNTL sei fó seguransa másimu ba misa Páskua iha Kinta-feira Santa, Sesta-feira, Sábadu Aleluia no Domingu Resureisaun. Iha orientasaun husi Komandante Jerál ne'e, komandu mós hetan pedidu ne'ebé mai husi amu parókia sira atu fornese seguransa durante semana ida tomak ba loron boot Páskua nian. Komandu Munisípiu Dili hetan ona diretivas husi Komandu Jerál, liuhusi ita-nia Sua Exelénsia Segundu Komandante Jerál. Ne'e mak orienta ona ba iha Komandu Munisípiu Dili. Komandu Munisípiu Dili prepara ona planu seguransa ba Páskua ninian. Hahú kedas hosi Domingu Ramos, Kinta-feira Santa, Sesta-feira Santa, ho Sábadu no Domingu Resureisaun. Ita hetan mós pedidu mai husi ita-nia amu pároku sira kona-ba atu fornese seguransa durante semana ida tomak ba loron Páskua ninian. Tanba ne'e mak ita prepara tiha ona planu, ita tau seguransa hahú kedas husi parókia ba to'o iha kapela sira iha bairru. Ita koloka ita-nia tránzitu sira iha parókia ba to'o iha ita-nia kapela sira, i mós ita koloka ita-nia membrus husi eskuadra sira, no mós ita-nia ba iha kapela, ba iha parókia, hodi apoiu seguransa durante selebrasaun misa ba Páskua nian tenke la'o di'ak. Tanba ne'e maka ita hetan mós apoiu husi ita-nia unidade Polísia Marítima, ita hetan mós apoiu husi ita-nia Unidade Espesiál da Polísia, iha aeroportu apoiu husi Unidade Patrullamentu Fronteiras, apoiu ba iha komandu, i no mós husi ita-nia parseiru sira seluk, Forsa Defeza Timor-Leste. Atu nune'e bele garante situasaun seguransa durante selebrasaun misa iha Páskua ninian bele la'o di'ak. Hahú ohin, Komandu Munisípiu Dili hasai ona orden alerta 2. Orden alerta 2 ba membru sira para atu standby. Hotu-hotu bele implementa ba iha planu de operasaun seguransa ba Páskua ninian. Tanba ne'e maka ha'u hasai ona orden alerta ba membru sira, la iha feriadus, la iha lisensa, hotu-hotu tenke apoiu seguransa másimu ba iha loron selebrasaun ba Páskua ninian. Molok iha Páskua, ita hahú kedas, agora ne'e ita halo patrullamentu kareta i patrullamentu la'o-ain, tama sai bairru sira, atu nune'e ita bele prevene, i mós ita halo sosializasaun ba ita-nia sarani sira, komunidade sira, para atu nune'e sira mós bele kontribui ba seguransa. Hamutuk ho polísia para ita bele garante ita-nia selebrasaun misa ne'e, Páskua to'o remata bele la'o di'ak. Ita hotu-hotu hanesan sarani katóliku, ba tempu Páskua ninian ne'e ke importante tebes ba ita sarani katóliku. Tanba ne'e maka ita hotu-hotu tenke garante liberdade ba sarani sira hotu-hotu la'o livre para atu bele bá misa. Maibé kuandu iha grupus balu ne'ebé maka tenta hakarak halo krimes ka ou halo konflitus, polísia la tolera para halo atuasaun ba grupu sira ne'ebé maka hakarak destroi ba ita-nia selebrasaun Páskua nian. Membru sira sei koloka másimu, ita mós iha parseiru, Konsellu Polisiamentu Komunitáriu, ne'ebé maka iha suku-suku ne'ebé maka ita forma ona, sira mós sei apoiu ba iha polísia, iha ida-idak nia suku, iha igrejas, iha kapela sira, para atu nune'e bele apoiu polísia para garante mós seguransa ba ida-ne'e. I mós Komandu Munisípiu Dili husu ba joven sira tomak iha kapitál Dili, ha'u fiar katak joven sira iha tempu Páskua ida-ne'e, sira mós iha konsiénsia ne'ebé mak boot, atu nune'e bele koopera, kontribui, hodi halo ita-nia situasaun Dili ne'e hakmatek. Portantu, iha planu seguransa ba loron Páskua ne'e, hetan apoiu mós husi Unidade Espesiál Polísia, Unidade Polísia Fronteira, no Unidade Polísia Marítima no F-FDTL sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.